Kardom Karbi Anglong, pini Langmarjan ke alo non kimi Langmarjan mate film, a film amen ke Parlin Parlo. Labangso Langmarjan mate film alanglitum shooting tang-iklo, lasi ilitum langlong-ikpo non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja arui ahut Phre achiklo non kevangji 21 arni cinema hall along. Lasi labangso Langmarjan along komatsi chepajan-ik ma, ilitum labangso Langmarjan pen angton lang-iklonang. To tangte a video le start-iklonang. Parlin Parlo labangso Langmarjan atum chepajan the-iklongpo Bijoy Lekthe aphan, Kiron Ingtipi, Tom GT mate ingko Tom Terang, Prem Terang, Malin Ingtipi, lapen dothulang Crosswell Timung, Nigom Ronghang, Dilip Bey mate Bikha Mahajon, Vicky Teron, lapen Livin Kathar, alangtum aphan ilitum labangso Langmarjan mate film along alangtum chepajan the-iklongpo. Parlin Parlo labangso Langmarjan mate film aphan producer abangphu amen ke Ram Teron, lapen labangso Langmarjan aphan director dun abangphu amen ke Bijoy Lekthe, editing lapen mohor klemdun abangphu amen ke Bis Morang, lapen arje kemedun abangphu amen ke Ricky Teron. Ilitum labangso Langmarjan mate film non kevangji Phre achiklo October 21 arnisi ilitum cinema hall along itum langlong-ikpo. Lasi ilitum langdun-iklonang methang ilitum Karbi film mate a Langmarjan non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja arui ahut. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang verite, nangtum hashtag channel option rok aminot. Pini Langmarjan lasi kangtonlo, kurvangthu.